Meic kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan Season 2 khou riulou de re. Asai hei meic kaguayna khang interaction gaymei phungc guanglouna bam e. Asai tuang guest hei meic guayna rui chakhwang lun phungmei khatni more than 2.5 decades daw hei development khatni community service khou mpeyna lungning gutna taloumei akhat re. Hei tangv da khou voluntary retire sw dana taw taw Principal Trinity Public School tuang swna kumna bam da bam tuang the. Meic kaguayna khang niw rui chakhwang swmei Sir Guangchampamei ta present swloumei tuang e. Kumna sir ta mpeyna thunc ku e, mi tuang kaganv rey palouna interaction sw cham nuh khang. Kumna more than 20 years daw tuang career lam katina sini sa tawlou e tha niw khang ni lessons gaymei azuh laa taw pung e twmei ta lwm gaymei naina kum guangloumei tuang e. Kumna nai tuang interaction kahouhmei swna sir ruina taw thu as a principal swna ni meic guayna ni thayna bam e. Kumna sini as a student swna nang rui lungc guang kanmei tuang duan katina kha childhood nung kummei kum the ni nang tuang growth ta katina salou rey po. Ai, tau azanc ni sa kan the. So ki repeat sw dana, azanc Guangchampamei the. Ai, Tamenglong khou rui the, Nrianglong khou rui the. Kumna ai tau hei tingkum sa e ta thu 59 years running, 60 tang khang anac dana di the. Kumna ai family nai e, anac, khatni anac ganv nai, kumna nai e. Tau hei si centre khou kumna ai lungc bam tuang the, kumna ai lungc guangmei tuang duan students tuang khou sw e tha I have sasimei tuang tu khatni hei kum tuang public platform khou share sw ung se lam simei tuang condition khou, mei tuang panty khou lungc guang e. Kumna ai high school khou thaumei hei government tuang school rey nung thu JB school twna sa e, kumna tau hei Tamenglong, Old Tamenglong Junior High School twna tau convert sw bam e. Kumna hei pu tuang school khou thu kumna ku thau the, ranv sina ku thau the. Kumna ai ku thaumei kaganv khou lairik na sini meipui meipu rui na afford sw ngam makmei. Kumna ka thu notebook na sini makmei tuang panty khou kumna lungc thau e. Lairik kathanc akhang atuang panty khou, atuang education career khou akhang swna lairik book than liumei twmei hei khat si thaylou mak ge. Kumna meiramei tuang ranv louna pou e, meiramei tuang rui na suna kumna sw e, kumna lungc thau tuang e, kalam khou thu kaikhunc hei lungcsi e. Apui hei gin rui ni sa kamei ge kum sot ki gin the, kamei hei pui chi puimei e, kumna apu hei ai matric pass rap twmei kum 87 khou kumna thei the. Kum kan ta tim thu mpeyna ku thaumei hei lungc ryanra hakna, kumna kung ryanra sina ku thau e, kum khwan sini na atuang zil, atuang cham nimei karammei tuang khou na tu rui na, hui sanei, hui sanei na kumna tuang a ku thau e, kumna meiramei kumna competence sw hak mak khe, kumna heina ni sw mak khe, kum sina thu mi tuang level khou na ta kumna karam mak kumna tang tha kum kum tuang the. Mpeyna kha thunc ku e sir rui na ni kumna brief niw thay tak makmei ta ni kumna salou e, kumna students nunc kaguay kani thau kummei, kummei tuang aniu tuang family background rui discourage sw bammei na khou ni tha, mpeyna kaniw ni motivation ta ni laa taw pung e twmei lwm e. Kumna mathangmei swna sir rui na taw development khou ni career nai de re, kummei tiki hei khang tei suang sini taw principal swna sw dam khou a students le na mbuna ni directly deal sw gay nzang rui na, students na kum thau khou ta rui swna ho tabui tuang line khou tabui tuang career khou sw nina thau kan du twmei ta ni tina salou po. Student swmei kaganv khou lau thiam khou thu pang ku kuna ku thau thim ki thu, hei di hakna, ai, hei kummei tuang career khou hei kum tuang aim, kummei themei tuang objective hei clear swna thau mak ge. Kaling sa khou kum sa ki thu, ai, kumna lungc thauna broken, single parents khou lungc thau ram thau twna sw khou mak tu rana na lungc thau khou thu ram khat thu atuang tammei tuang target hei ku thaumei hei ganv ta graduate na thu ai nai ni mak ni, graduate na thu lui ni twna tuang tammei meiramei rui na kai kamei competitive examination tabui bui pang ta sw e kum thu atuang level khou thu very low, graduate na kha si sw tha lui the twmei khou kumna tam thau. Hei kumna hei pu tuang ganv khou hei alau nunc pang khou ai rui na motivate swmei tuang lat ni sa khou tu ta thu mak sini hei kumna karam makmei tuang will kazauna sw e ta thu karammei ta thu one way or other rap bam khat kazaeng khat thu kumna Ravguangc rui na tiilou puni de twmei kumna motivate swlou ni tuang e. Kumna alau nunc pang tau thu mpeyna facility gaymei achu bammei tei zalouna mi tuang ganv ta compare sw e ta thu mpeyna aniu ho regret sw kumna ta kaniw ti akum tuang sini twna kumna zauloumei tuang mpeyna nai. Kumna aniu rui na lungc thaumei ganv, cham thaumei ganv khou thu hei kumna mi lungning hei kai rey reyna inferiority ai rui na sa khat khou ta tha hei ganv khou ta aram khou hei CMES thu nai the, private school hei Don Bosco nai bam the. Kumna uniform school lana heikum gay ta bags phungc ting ting lana ta bammei ti crazy sw hakna, kahaw hakna, akumna sa ni sw bam bam hakna, kumna aniu ku thau e, latrik mak ge, uniforms mak ge, kumna chumna ku thau lulung ta kumna kum thau tim thu kum sw tiki thu, kumna Ravguangc rui na kachaeng tiilouna kumna nuhmei tuang ti karammei khou ta kachaeng asaekc na thu kumna tiilouna ai ngam kam kumna karam ku the, ai rui na Ravguangc khou graduate na thu sw khang chance tilou o twmei hei maths e rap khat si mak ge atuang kha hei detail sw kei thu mpeyna long story di the. Kum sw tiki thu Ravguangc rui na nuhlouna ata ta MA na thu luai nuh khang chance tilou tu kumna luai. Oh, okay. Mpeyna kha thuanc ku the kumna, sir tuang pri interesting ni sw kai ran ran bang the twmei lum e. Kalam thu aniu youths pang ni the, students puni the mpeyna kha, aniu tuang family conditions khou rui aniu tuang guang tang makmei na khou rui discourage swna, hei ta rui motivate sw nimei phaan, gang mak khe twna kum kanmei azuh naimei khou ta ni. Sir rui na asei, mi tuang ganv tei lena asei mi tuang position khou guang tang bammei hei mpeyna kha maguayna khang ni, challenging swmei e twmei tei ni kumna lum gay. Sir rui na masters phau swlou e twmei ta, kungmei ta thu nai the twna kumna salou kan the, ni tabui tuang college khou rui na graduation le masters kummei kum swlou bo khatni hei tuang period lungc khou ta nang khang challenges pang khou rui si ni, kung liangmei kummei nang rui kumna ningtow bammei incident buni kummei nai e tw tha ni ni, nang kum tina share lou po. Ai rui na matric thu aram khou luai the, 11, 12 ni Tamenglong Higher Secondary School khou luai the, kum ganv khou college na thu graduate thu kunimei hei atuang wakhan ta bam tim khou thu, Ravguangc rui na kachaeng tiilou the. Nzianmei nunc, meic riangmei lui swmei, meic pou kua khou kaina kaniw tuang siamruai sw lana, DM College khou BA thu kaina ku the. Kumna kaina kuna kaniw tuang siamruai swna kaniw taning khou, ata taning khou, kakua khou, tuzangmei tuang hei kumna bam nuh khang swlouna kumna cham the. Kumna graduate sw luai the. Kum sw ki MA tuang ganv khou thu ai regular ta kai ta ngam mak khe, kum exam rui na mi hei thu ai pabaihmei ni syan phina, taanv phina, manual labour khou tabui khou phi lana ai private khou sw lana kumna MA khou thu sw ta tu ta akhang problem dai liang ki thu akhang lou nimei khat latrik book na sini khan si lou ngam makmei twmei akhang atuang problem e. Kumlouna kai guangmei kaganv khou hei kai khou ram khat si maekmei rana rammei mi tuang. Meipui khou rui thauna, meipu thu mak khe, meipui khou rui thauna, mei kai now pang thauna ram khat si maekmei sin ram khou hei ai rui na heikumhmei tuang kaganv khou ta ninglou da re tu tha, alungning ta, mi tuang lungning baklang mak khang tu rana, nungai maklang mak khang tu ra atuang scholarship hei ai save sw tuang. Scholarship hei save swlouna, meipui khang phurit khat na kummei, heikumna tha mei kai now khang Christmas puan kummei ai kumna guang ramei ta ai kumna ningtow e. Heikumna, Christmas ganv khou mei kai now pang, mei thu mei di hei kum cho tu ki mei kai now pang discourage sw lang, ngai ta khang kum kaniw ni, alau pang tim khang nungai maklangmei kaniw kum khang ta. Heikum khang ta si ni sw puni ni ta, heikum khang ta si save swna kumna swlou ta ai ningtowna tau tau ai kumna kakhatna bam e. Kumna Christmas ganv khou kumna kaniw ta tau sw ke ningtowmei ganv khou ganv kaniw than bu khang ta ping ni hina. Akai ngai ganv ta khou swmei za ge na ni kum ta, heikum tuang kaniw ta experience loumei ta kumna swlou kamei. Ui sinai na private khou sw thek mak sin na thu sw chui hak mak bam khou china thu kumna through tu swna kumna luailou tuang the. Oh, mpeyna kha thuanc ku e sir tuang mpeyna personal sw kan tuang journey ta meic guayna khang kum share swloumei ta ni. Kumna, kum tau thu ta education lang tuang ta luailou dana, World Vision khou sir ta first time thu World Vision khou ni, World Vision tuang students khat swlou zang ra sponsor, atuang sponsor naina kum swlou ti mak khou ta rui sir ta kumna ai mathay chui hang a thaylou e twna ni ni alau bam khou ta rui kumna thaylou e. Kumna, sir rui na hei World Vision khou BTh na, khou kazauh kan tuang twmei ta ni ni. Tau ho, ngai ganv sang si mazak bam khou rui na India tuang na rangmei ni foreign organization khou kumna kazauh da bam tuang journey ta ni kasa kumna salou po. Ai mi khou guloumei hei Ravguangc rui ni zaylouna kung tuang e. Kumna sw tu ki thu ai, mi ta tanzianmei nunc ni mpeyna naina khoulou twna gut tuang the. Kumna kahow tha khou swna thu World Vision hei aram khou guangmei swmei nang tha ne nangniw rui bammei ta CD project twna sa the, Community Development Project the. Nangniw hei apou lungdung CD project bam khou khung the twna ning the. Kumna hang an Renglong CD project khat nai pune kumna Beacon CD project twna rei. Mi tei thu lak nai lak thumh matuang budget tuang project bang e. Hei ta project twna bam kaganv khou ai hei, nsaw bam bam timei hon zianmei nunc rui na meic khap pu accountant tuang post hei tabui sw tuang vacant sw tu sw thay mak ge, ai ning guang la ge kum cho tiki. Tingkum khat daw tuang gap na e, nang substitute swna ta kha bamlou tho khou na ai Khou ta CD project khou bamlou tuang e. Khou ta recognition hei tabui kumna thaylou the. Kumlana babaihmei nunc ni mi ta thaymei, mi tuang leader nunc pang, mipu michai pang ni nai pi zaeng khou hei pu tuang kaguay hei kumna link hei naina hei ta tingkum khatna tualoumei lungc khou khang e, Apou Lungdung CD project khou, kum gay tui than Rianglung CD project khou ai ni visit ni sw ro rolou the. Accountant tuang post bam khwan sina thu, World Vision kaniw khou mi gayna kumna taanv kariuna kumna taanv na twna kumna field ni kumna taloumei tuang nai the. Hei tang ta bam bam khou 1996 khou hei Tamenglong ADP mi hei project daihmei the World Vision tuang swna thu introduce swmei hei India khou hei 95, 96 rui introduce sw ra de kum cho tiki Tamenglong khatni aniu taanv rey bammei leader nunc nai timei ho. Kumna guang the, guang lana 96 kum ta kumna Tamenglong ADP lan parap tuang khou hei ai interview sini sw nimei ganv khou mi ganv khou ta ai exam tho tini thay mak ge, tu kum tin sw ai Imphal hang bam twna khou hei director pana phu the, kumna phu the, kum cho tiki ai bam tei mak ta ti hei Ravguangc tuang choice, kapouloumei khat nai tu khang e, ning e khou interview guangmei pang rap ma Imphal thang kai dana ata ta kau pana ata ta director hotel khat khou call sw pana kumna ai guang a interview swlou tiki January khou join sw tho, next year January date 2 khou join sw tho twna kumna sa rap ta pana. Kumna ADP khou gu rap tu tuang the. Kumna Area Development Program mi hei Tamenglong zan sa the, kum cho tiki target village twna timei ho, target area twna tu mi hei Tausiam tuang subdivision hei target area swna hina khang kumna taanv ta tu tin the. Nangniw le twna CD project le twna ta le tu thu hei di hak ngai tingkum taanv saeng ram mak ge, tingkum khat dauna khang de twna ning e. Kumna talou tuang the. Kaina khat thuanc ku e kumna, kummei tuang ganv ta gay hak ge tau sa rui sam kumna Christmas ganv guangmei ganv khou niw bui la, bui la khang a si tu khang a si mak bam ganv ta ra rui ni zilana tuang, personal sa twna sponsor ta nai tim ho ganv sa pang kharna stickers kummei bui bui cho photos kummei ti guang ramei mi ki khang ho letter le photo le na, 2 years kumna ho syan kasau ti guang tuang. Kumna ai ni kai pang ani ngai pu le lo. Gift, special gift. Kummei tuang experience ta ni kumna gay hakmei laa tawlou e. Kumna, tau ho aniu ramh khou hei pang kaniw ta khatna si na da tim ngani kum ga ta project bai ta kan nani kum sini. O tau ho aniu khou thun mak khe kalam khou thu phase out sw kamei tuang area khou thu kaniw hei repeat sw mak ge. Phase out swmei, phasing out sw kamei tuang area thu develop sw the, nuk the kaniw rui na nuk the twna shift sw de na, repeat swna guang da nuk the mak the kum cho tiki tau all India khou swna ni tau hei locally funded projects pang thu sw bam e kum cho tiki tau India khou FCRA tuang kum ta tau tuang problem naimei tu rui na foreign funding thu kumna rai mak kai tang project hei katina thu rai mak kai tang the sep step up thu tuan thu tuan mak gay de. Okay, mpeyna thuanc ku the. Kumna, sir rui na ni mi tuang community related tuang service khou kumna nang rui na ni personally ni kahawna khang the twmei ni kumna lwm the. Mi khou hei tingkum chui bu tatmei twmei kabam khatna khou tatmei twmei hei ni, mpeyna dedicate swna taanv guang tu hei ni aniu tuang prime time guay ta ni. Kum khou tabui tuang area khou ta rui nang tuang taanv khou a, nang ta convince louna ni kummei sansan ta nang commitment tina taanv tuang tuang tan tina share sw khou. Ravguangc tuang siamruai taanvmei tuang question na ai kumna dau ni e. Ravguangc tuang siamruai taanv taanvmei twmei ni khat the. Mi hei na tuang ningmei khat e. Kanaimei khou rui na lungsina lungkung a lungthaymei khou hei akumna, heikumhmei tuang community lungsina akumna lung bammei ni mpeyna ching ching nai ding e twmei ni khat e. Kum timei ho kum nunc le twna taanv chammei twmei hei mpeyna khang tu, it's not only a job, mpeyna ning the mi hei tu part of life akhang enjoy swmei bam swna kumna taanv tu tingkum sui bu hei kumna taanv a khou the baihmei option ni baihmei ni ning pat dam mak ge. Guay kahow the akhou thu rey khou thu service phang mak khou graduate sw rey khou tabui class 10+2 dui kaniw khou ta government job azo pang hei patna bam tim mpeyna lou ni hak e. Kum cho tiki heikumhmei ganv khou ta aniu kum phang ngam mak khe, phang ni phang ngam mak ge. Kumhmei ganv khou rui na tau kaling sa bu khou, tabui bui tina swmei tuang ganv di the, kum khou ta aniu ta sw ngam mak twna bam khou nai. Kum cho tiki ai join sw rap twmei tang thu mpeyna khang kadaw samei the. Asuang si lungsimei nunc pang ni ariulou the. Mi mikdui keyna ariuloumei family mpeyna nai tuang the. Rap guayna swlou ngam mak tiki thu kum sina thu katekna sina swlou nuhmei tuang bam khou swmei hei mi hei Ravguangc tuang siamruai taanv ni the twna ning the, kumlana khang job ni the, guay job taanv bam ni the, kum tim khou enjoy swna tingkum ching suru hei thay mang da khou tingkum hei zumei hei kum tang ku khwan the, kumna ta lung khou project hei kanei kathumh ni phasing out sw ku the. Tamenglong Area Development Program hei phasing out sw twna Sadar Hill ADP, Sadar Hill Area Development Program khou merge sw dat the, hei tangmei sw dat tangmei hei phase out sw dat twna East Khasi Hill ADP mi hei Shillong khou base sw the, kumna mi khou taanv khat khouna kumna luai rap tuang the. Kumna mpeyna enjoy sw de, guay ran ne work pressure kau de, tan rui ro de kum cho tiki thu, mpeyna khang enjoy swna kumna talou de. Mpeyna kha thuanc ku the kumna, aniu rui taanv swna, aniu tuang job ma swna, aniu tuang survival khang taanvmei ra makmei, aniu rui kahaw changmei satisfaction laa tow bam khou taanv towmei ni, san gaymei, sa kam kumna chosen swloumei ni, kumna e tum ta ni kumna laa tow e. Kumna sir na ni taw kabam baih baih khou kumna posting ani baih baihna ni nang tuang khatni nang tuang work allotment zu tei ni kumna baih baih ni ni talou bam khwan the twmei lwm the. Mi lungc khou any particular incident, experience ramhmei thei, communities ni baih baihna tamei zaeng rui mi khou hu twmei na khang remarkable swmei share lou po. Ai guay aram khou ni taanv the. Aniu Simlungdung khou ni tatmei hei ganv khou ta chaeng pum hei nai ra mak ge. Kum twna zaeng ni khat hei ta ching guang a zaeng khat khou nam kha khang bang lou another day nthuan thana kumna ta dat datna ryanra hak nga nangniw rui thay puni APR, annual progress report ganv khou che ta sw kan tuang de. Hei ta meic ganv pha thum pha padeih tuang phungc khou thu bag hei air bag hei padik tuang the, KG sanei tachat tuang de, khou ta napdumlou puni, meipuanlou puni, khou rui na camera lou puni, mei tuang file lou puni, rui hakmei phungc lana kumna ta zing ta zing a kumna tat bammei pang tei kummei pang hei tau ning kai dat pwkhou meic lungsi datmei tuang nai. Na khou ta twn tiang ganv khou hei APR hei lou ra di hei tau ganv khou hei APR hei sw the. Kalam ho, tingkum kumna kasiam kasiam guang the, tingkum hei luai kai ra timei ho tau kumna ganv prepare sw ganv the June July khou hei. Pat gay tw rui san ni kumna ting rui ting tu tu kummei tuang experience ta aniu khou swloumei the. Gut kumna ta hei zau hei thu kumna continue sw guangmei hei tau ta luan khou East Khasi Hills area khou Khasimei nunc tuang community khou tatmei hei kathan fresh kaguayna sw datmei ra guayna hei cham thau datmei ni. Mei khou ta ni mpeyna kalam thuna gay e kum cho tiki thu ro ngam ra khang ta ni kaganv ta ni mei puni na the. Kum cho tiki Khasimei nunc ding khou twn tatmei ni mpeyna mei khang pau phauna mpeyna paro lou taw gaymei the community khat khou rui na khat khou learn swmei development hei tabui bui bam sini na outside external nguay guang bam nuh e, sa help na bam nuh e kum cho tiki thu tau meic gaymei rui sa bam kumna kamei pou kamei pei karamhmei rui na own sw lana taanv ti khou rui na development hei impact na today twmei hei thu chap chuna taanv bam khou rui ni learn swmei the mi hei ni kumna impart swna kumna ta tham guang tuang the. Mpeyna kha thuanc ku the sir na ni, gaylang ni tim ho specific swna sa dang ni kung na khang the twmei lwm e. Kumna tau sir rui na salou kanmei tei kumna kabam baih baih, community baih baih na kumna taanv guangmei khou a tabui tuang community so aniu kum taanv guanglou khou rui aniu tuang project guanglou khou rui na baihmei ni develop sw kanmei ta kumna how patmei ni na gay kan the mi khou tei hei ta thu how pat ding ning e twmei kummei na the ni share sa po. Aniu khou taanv guang rey khou aniu tuang area guay khou ni de kum cho tiki aniu Ranzianmei, Tasiam subdivision hei ni mpeyna lungc ryanrana lungc ding e, lungc kung hang a lungc ding e. Kumna ganv khou guangmei ganv khou community as a community swmei hei community hall na sim nai ra mak ge. Khou rui na kai sam hei mpeyna kumna sa ni so sisina kumna lungc mak gay tuang e. Kum cho tiki thu aniu si lang langmei kai khang a nammei nunc khou community, village development committee form swlouna kaniw tuang through khou rui na heikumna tin nuang nuang a sini kumna lungcsi lang lang mak khang tina kai samei kasiamhmei kalai patmei howmei the. Kumna community hall nam nam khou tin rui khupna sw patmei hei mi kalaimei the. Khou rui na farming khou orange plantation hei ni mpeyna sw kei tuang the. Aniu khou kadaw cho mak nga theihmei heikumna ta tabui tuang ni guang bam tin hei le kakhun hei 5000 ling the, 10,000 ling the, 20,000, 50,000 ling the twna kabang sing e. Kumna aniu sapling khat tii lana kaniw rui labour farm khou pui hei danna lingna kaniw tuang contribution sin de sapling khat tii e tu ta kumna tana kumna kung ku tuang the. Education biang sa pui the na ni school khou hei nam nam khou hei uniforms piu bammei hei na mi nam na bammei tuang de. Kum cho tiki thu mi tang rui na school uniform hei kumna piu thau gay the. Kumna school kumei tuang lun bang hei na students guay aniu town khou sini kungsina bam khou nam nam the thu kung ni kung tin the. Kum cho tiki thu hei tuang education tuang school students swmei tuang lun bang ta ni kumna how patmei naimei the. Hei khou rui na aniu tuang ganv khou, kum kaganv khou ta concept rui na thu introduce ni swlou bam di the. Kum cho tiki aniu khou ta nuhmei VBS kummei hei, Vacation Bible School kummei hei, hei ganv khou ta aniu rui na books ni phungc ta lana, ai rui na nam khat khou ta lana director ni sw, ozo ni sw, hei khou rui na tabui bui kake naimei kaguay ni volunteers ni sw twna kumna initiate swna kahowloumei nam ni mpeyna na gay de. Aniu rui na lairik ni loulou, kumlana VBS ni nam nam hang hei daw ta love feast ganv khou na rap mak nga. Tingmik pum hei napmei gayna guang tu tuang de parents bang phana ni. Operation ta ni naina kumna VBS kaniw ni kumna kalai pat kamei ta howlou e. Kumna community khou kini, education khou kini, economic development khou ni kaguayna hei aniu hei kumna kahi tawna ho kumna sw tim ho. Khatna khou focus sw mak ge. Guangna khou makmei sin, kage naimei sin na tim ho. Focus swna sw e tu ta tu katina impact ta gay diam puni kum cho tu ki tu. Ram kaguay hei lungkung alung na tim ki tu kumna. Ram kaguay tei kahi tawna kumna talou the, kumna gender issue khou, training tiimei khou, hei kum kathak, community development, leadership training, parent seminar, hei kum kum tuang training zauc kaniw kaguay khou. Aniu rui resource person ni phungc guang e, kumna aniu rui thay mak khwan sini, aniu rui na ni kumna ni thaymei lang, kumna ni sw twna. Nam tuang level khou ta kumna peyna, kumna sw pu mak khou. Kalai patmei tu how de, mi ta ni khat the, kumlana ai rui na Sadar Hill khou ni, ADP khou rui na East Khasi Hill gu datmei tang khou, East Khasi Hill khou hei. Kalai patmei howmei hei. Aniu hang tu gu datmei khou rui na, mother and child care tuang khou ni focus sw e, Anganwadi kani ICDS le link MOU sign swna taanv tuang e, khou rui na children nunc pang khang ki sponsor children hei child focus ra organization ra tim ki ho ni, mi kum khang khou, alau nunc pang khang hei, ai rui na, daihmei galou duna, ntaw phauhna atuang birthday tei kaniw tuang foundation day swna sw bam kami hei. Children Club Federation e. Kumna Children Club hei nam nam khou form sw e. Kumna hei ni guang thu VBS twmei hei conduct sw mak ge, mix ni sw tim zaeng khou rui na. Kum twna LSTD, Life School for Transformation Development twna ni LSTD twna sw the mi hei. Same as VBS kum so tiki thu, la syllabus ta bam mai the. Kumna LSTD hei kumna conduct swmei hei. Children Club hei nam guayna khou form sw the. Na Children Club hei form swmei, Children Club Federation hei block level khou ni ai form sw the mi hei. Ai May 19 nung atuang birthday nung mi hei form swlou twna tei phau hei kaniw kumna hei nung hei celebrate sw tha khang Children Club tuang leaders guay rui kumna wish sw guang ra the. Kumna district level East Khasi Hill tuang level khou ku ni sw ni de twna aniu ha kaniw ni twna bam tuang the kum so tiki thu project phasing out rui kumna rai kan the. Sw ni de na kaniw tuang leader pu tei phau kumna sw puni de plan sw bam de twna ta sa bam e. Na hei Children Club tuang activity hei LSTD, Life School for Transformation and Development, mi hei conduct swmei ni the. Mi khou rui na, kaniw rui na, puipu pang tu zang bomei pang tei hei ne kaniw rui na team swna club rui swna chap chana sw tuang de hei khou rui na education lam khou kaniw hei meeting pum hei kaniw Children Club meeting pum hei theng tuang guang e or syan offering hei sw tan tan he. Compulsory ram gay kum sa tiki tini nim zu sw tan tan he kumlana aniu rahow kahakmei di the tha kahak the kaniw tuang fees rui na pay sw nga makmei school fee ti nga makmei no kaniw tuang member pang na kumna chap chana tiilou the. Kumna swmei hei huayneymei tuang hei ni nai tha ni de twna kaniw khang chorus hei sw ni the, chorus sw lana aniu hei khang khat rui na Bible passage khat hei kaniw Presbyterian, Church of God, Baptist twmei ge. Hei khou rui na Catholic mix twmei gaymei pang the. Zaeng khou rui na Christian ni ravgay the guay asak Unitarian twna group khat thu nai kum so tiki thu, gaymei thu hei ni the hei zaeng khou rui na Bible khat na si pou palana chorus sw na sw e tu tha gather sw guay na meeting kahow na khou rui luai na khou hei ni kumna tei phau function sw gayna bam tu. Kumna swmei hei kaniw rui community development, cleanliness drive hei nam khou nam sa sa khou Children Club la bam tu Mawkynrew Children Club, Jongsha twmei hei thoulou bam puni de Tinbung khou hei ta kaniw tuang Children Club tuang na kaniw rui na kum kum hei cleanliness drive twmei alau nunc pang khou sw tuang the puipu pang rui na sw nga makmei tu zangmei boumei tei kaniw rui against sw tuang the hei khou rui na babaihmei tuang education lam khou ngam mak pang khang uplift sw the hei khou rui na function sw makmei tuang organization pang ti hei block level khum phauhna federation khou tana sw the. Hei khou rui na nam khou village authority level khou hei job card tuang matter khum phauhna kaniw rui na kaniw member ram se kaniw job card holder ram sini na ni ta lam khou hei pu bam khou talou o twmei kaniw village authority khou mabung sa lana kaniw tuang voice hei kumna naina bam tu. Mata Children Club Federation Mawkynrew block hei ta khum phauh function sw chuina kaniw tuang progress report hei ta phauh with photo khou ti guangna bam bam de kumna encourage sw mi hei mpeyna alau nunc pang khat movement ti paloumei kaniw guay khang form organization tiiloumei kaniw Sunday school ni nai ra mak tuang sini kum zaeng khou rui na VBS ni run sw mak tuang Children Club hei mpeyna attractive sw hak bam gay hina form swlou tuang the mi hei wa hakna bam bam mi the. Mpeyna kha thuanc ku e kumna, kumna tuang kabam kabam thalayna cha nimei tei khatni, Chumna ta sir na taloumei ganv ta impact naimei na rukmei katang khou si kumna katuang thay la taw lana ni kum bammei hei, mpeyna gay hak e, aniu tuang bam khou ni zauc kai e tu than, aniu khou kum tan hakmei organization kummei na na kai de ki makmei tuang ni naina ni. Mpeyna kadai swna aniu students relate swmei khou organization twna kai de, kummei ki grassroot khou gutna kum sw hakmei ta aram khou guang ki rau ma e twmei ta ni kumna nai. Kumna sir na ni kum share sw chuina swloumei ta ni thuanc ku e. Kumna taw sir sa kanmei tei kumna, taw community khatni aniu development tuang relate khou tana bam sini na ho katina Christianity tuang ni base mai na, hei tuang main goal ta ni tanmei zaeng ruina, Christian kummei gaymei bam na taanc kanna ti duam e tini kumna aniu gaymei talou bam si kummei khang de twmei bik twmei na against swmei kummei ni face lou ni kum o. Aniu hei ni that nuh question tei ne kum cho tiki ai swna thu non-Christians predominate swmei bam thu talou nga hei thu experience sw mak khe. Kum cho tiki thu aniu tau ai ruina retirement lou zay nimei mou khou thu mpeyna government ruina kanu guangmei kaganv khou hei mpeyna World Vision tei lwm si hak nga guangmei tuang mpeyna pau ni nai kan the kumlana aniu phau ruina aniu tuang file pang the kaniw ruina scan swna submit sw khang hei sw guang the. Kumna East Khasi Hills hang gut datmei after 10 years daw, I think kum sakiu ru East Khasi Hills khou bamlou de re. Aniu khou 1996 khou rui thena kumna ta ngakmei tuang daw rey rey nung tuang file sini scan swna, send swna aniu tun hak nga pazay ni khou ni kumna swlou e, kumna face to face tun hak nga World Vision team ni face to face na sw bam che guay, tabui guay hei kumna scan swna khou guay hei tabui tuang khou loophole, tabui tuang khou tau sa bam tuang conversion tuang relate swmei na ba cho twmei khou ni kumna conversion tuang matter khou ra khou ra di the. Maran hang gulou e kum cho tiki thu ai tanmei swna thu non-Christian mei ding khou thu tan the ma against swmei guay mpeyna cooperative swmei bam khou rui na tan the. Na tau sa dana Khasimei nunc pang kaniw hei mpeyna cooperate sw hakmei tau mei khou ni trust ta ni nai the, kaniw khou ni nai the, kumlana kumna tan kariu hak nga tan ai rui tan bam khou thu enjoy challenge ki thu na gay he kum sina thu tan khou thu enjoy swna talou de. Mpeyna khat thuanc ku e. Kumna different perspective ni sir khou khat nang ma thala da ni tuang ho. Aniu khang gay khang rui ram ga ta India develop sw khang rui dina kaling sa tha kum tan bammei ta sini kumna tan suaimei rammei ta against swmei bik twn tan bam buni na phu gut bam khou aniu exist sw bam e twmei si, thow ta thow chutmei si thay mang pang rui hei di lungning daina willing sw hak nga donate swlouna fund swlouna kum bammei hei ni kummei tuang organization pang de na sir na tan guangmei khou meic rammei tuang lifestyle buni, meic ram tuang thinking buni nang khang lessons laa tawloumei kummei niw tuang funders pu khou ni hei kummei kha tina share lou pu kum sina kummei lungning ta twmei ta ni. World Vision na hap mak nga NGOs azuh hei Christian organization na ram khe babaihmei ni the NGOs pang kini takum sina tan twna cho twmei khou ki thu aniu thu thay mak khe kum cho tiki thu FCRA tuang rules, bylaws thei layna ki thu hei ta kiu thu violate sw nuh ti mak nga government kani sa thu sa bam khwang the. Kumna guay World Vision ruina kahow thaumei hei, kahow thaumei mei mun hei Bob Pierce ka thang tu ro thau e thu guay mpeyna lungcsimei nunc tang khou lou khang the tabui the kum cho tiki thu mi khou Christian mei tuang organization e, Poubauhmei Jisu Khrista ta thaymei maansei na rui khou ta ni ne, hei kum ni ne twmei tuang core values kaniw mpeyna ni statement of faith kani, mission statement kaniw na gay na ni. Kumna thu sw bam timei kiu thu lwm ni lwmsi, ni lwmsi nuh tin the kalam thu Christian mei organization na timei thu. Kumna tatmei ganv khou hei aniu ruina chu the, howlou the, kaining khou na Assam khou na duidaihmei bam khou flood victims pang kummei khang hei swmei bam kaniw kum khou relief nzatmei matang kaniw kum kum khou tuang hei mpeyna non-Christian mei ni mpeyna nai timei thu kum kummei cham kani guay kummei tuang ta problem tuang pang ta pa bammei cham ta thu kumna sw bam the kum cho ta aniu tuang conscience ruina thu clear swna thu ta convert sw khang si thu tan rammei tuang thu ram mak ge kumna lungcsimei nunc khang hei aniu ruina tabui bui kalang zauh mak nga Christian mei nang discrimination twmei mak ge mi hei mission statement khou naimei de kumna kaguayna hei kumna tan guna tan bam di twna kum cho tiki thu phau baihmei bi hang ruina zauc rammei kiu thu kaniw tuang spec baina zauc rammei khou kiu thu kumna ni how pat nuhmei tuang kani mpeyna kiu thu nai ta khang the aniu ruina church le na mpeyna close swna tan tan the. Guay village development committee naina committee kaniw tu ruina kaguayna sw kum lungc khou taanc bam khwan sini na, church le twna ni aniu mpeyna relate sw e. Aniu ruina tat tatloumei bam khou church khou ni rui ku the, kumlouna kage nai bam khou pari, leader nunc pang thu kumna pari na rana ni kumna tat bam the, kum bam timei khou kiu ho, mi hei kaniw ruina kahaw ningmei thu evangelism, direct evangelism de twmei ni, ni zauc panuh tuang ni nai ta, na tu sa tu sa bam khwan ta. Kum sa tiki thu, mi India mei tuang, tabui tuang, katuang constitution twna, FCRA tuang rules theilayna kine, zauc kai the ni, nuh makmei tuang kine, sa kani nai ta, na tu sa tu sa bam khwan ta. Okay, mpeyna thun ku e. Kumna, ai taw tuang tak tin ha question ta reframes lou da khat tu ni, hei lang ta ni kalang khe. Kumlana taw, hei organization run swmei a, foreign funded hina ni. Kumna foreign funded swmei a organization, kumna kaniw tuang ni organization naina kumna tiiguang ni ram the, individuals pang ruina aniu ta khalou nina kum guang bam ni twmei kum ta ni. Na curious swmei ni. Twmei ki aniu khou bammei twmei ta si thay makmei mansei pang rui kaniw tuang syan dui, kaniw tuang lan hei di za mak aniu khang ti kai lana bammei ta khang curious swmei ni nai tuang. Fund swmei ki thu individual fund, sponsorship khou rui thu mi hei main source the. Sponsored children naimei hei ni. Kum twna quota, quota twna aniu project khou nai e, sponsored hei zu naimei project khang budget hei zu ni ne, sponsored children hei zu nai tu tha budget hei zu ni ne. As per the number of the sponsored children, the budget will be. Kumna sw the. Kum kalam khou thu mi hei main source thu fund na thu hei sponsor pang khou the. Kumna sponsor pang ruina, sponsor children nunc pang khang tiguangmei hei, mi kum kaguay hei ruina direct thu sw mak laki organization khang tiguangmei thu hei tu ruina from the administration to hei hei community focus swmei khou kumna taanc ta ra tu tan the. Kumna kumna khwan sini sponsored children, child khat swna katna pu hei report ti nin de, kamei benefit khat sinmei katha nuh mak ge twmei zaeng khou ruina child focus, children khang ni benefit kati tina uniform kummei, notebooks kummei, kumna ta katuang health, emergency health needs ni hospitalize sw the, reimburse sw tuang de, hei khou ruina kage kakhang kage naimei guay ke thu kum sw the. Kum sw tiki thu fund hei sponsor khat pu ruina kakhang birthday gift ma, Christmas gift ma mi hei tiilou o twna dollar 100 kummei, dollar 200 kummei tiguangmei na thu direct ni hou ti tang the. Guay cash swna ti ni twna mei post swna ti de puni de, proposal ta pai khou guanglouna ni nang ni thalou khang e. Kumna kummei khou dollar 100 na si tiguang e the hei daw ta, aniu ruina kahaw khou thu sing padeih panguh na kha bam tuang e, kum cho ki tuan tuan zai ni, guang khou thu dollar rui ta sa rui sakiu pu ra ti mi ho. Dollar 100 tiguangmei sing ta sa sakiu ra ti mi dollar 200 tiguanglou e ning tha thu. Sing ruh panguh saruk tu twna kai si tuan biuna tiilouna, kai tan bam si mpeyna nai tuang the. Hei ta thu direct guang e kum sw tiki sponsor tuang, donors baih ni na gay de de, kum sw tiki main source of sponsorship khou ra the tuang the da. Kumna kaniw ruina organization khang swna kaniw tuang monthly installment hei kummei hei kumna tiguangna sw tuang the. Gaymei hei aniu ai ruina taloumei hei atuang project hei US tan e, Hong Kong tuang project ni tan, US, Tamenglong ni US, Sadar Hill tei Canada twna ni tham e. East Khasi Hills gu de tiki US tu bam khwan e. Kumna project baihmei theilayna country baihmei tuang sponsor hei baihna kumna sw the. Kumna US tuang pang hei gayna special gift gay nai kumna lou taw tu kumna howlou e. Mpeyna kha thun ku the, kumna kinglou rammei sini kukmei challenges sw nai bam ni de ki, baih baihmei schemes kukmei rap nga actually benefits lou nimei mansei ta nangniw kahak rui ta tang a kaniw khang ni kum zauclou tang talou tang twm nang khou satisfaction mpeyna kha la tang na. Kumna sa rui na ni experience gay mak azu ni kumna salou kan the. Kum bam sini, voluntary retires tu da tuang sa ra. Kummei ho tabui tuang plan ram ge the tabui naina voluntary retires da tuang twm ni kum curious swmei nai. Phasing out sw e tw ta thu, phase out project khat sw ni thu kabam khat, kabam khat ta ni de. Khou ta tuan da nuh khat lou la khat kumna ni. Mi ai ta pingmei khat hei, neih sumei bam khou ta pingmei khat the. Khou rui na tau hei mpeyna aniu rui na kathan swna tau hou tingkum ni na guang ti ma kathan swna khou timei latlu ni kathan swna cham da nimei tabui swmei sumei kandi khou a kumlouna mainland hang gut Noliang khou Assam khou bam pung he, ki Assam khou chance pham gay tu hou Bihar ni tabui hang ni ta ni de na hei khang tu hou ta da ngam pala khe twmei mi point number one. Number two khou apui kapei rui na ni kaniw thei tang khou rui aniu hei guang da ni kum ra ma. Kumna kataw kano le twna tu ni tu mak ni ka khou bam bam mi ta lou nimei tuang khou hei tuang voice ni ran the. Thei tang rui nangniw hou guang da ni khang di the twm the, twm tuang hei phone khou soi ta kumna sa ra bammei mi hei ni, mi khang samei khat the kum timei hou. Tau ho, aniu kani guang a thak dat lana, tiki kumna kailuangc khou na sini kumna guang a tuan nuh nuhmei ni kumna tuan dana bammei guay pang di the, kumna tasian tuan lan na pu, tabui pu, tu ra mak sini kumna tuan nuh nuhmei, aran ning reymei thu, theologian thu ramei nguay, ai through World Vision khou, through World Vision khou bam khou training kai hak hot talou de. Life skill tuang, life skill education tuang, kumna transformation development tuang, LSTD tuang, LSET tuang. Hei khou ta bam tuang ganv khou hei online de ki TAFT twmei ni talou e na. Tuang course in theology tuang e na, certification khat e na, mi hei ni ai luailou twna khou na. Katina sini kumna church khou tu mak, kuna tuan ra mak khwan sini, kumna khou kalum khou louna bam nuh tuang kum khou si chance na ta kumna sw ni the twmei tuang, mi tuang lungning khou pat the, kani hei twmei khou luan pa pat ra tuang di da. Mata da kasuan khang ta ho, ta du khang ta da khang ta ho, aliu makai ta ni na di na. Okay. Mpeyna kha thuanc ku the. Kumna meic rui taanv ngammei lang kha taloumei tei ni khang biumei ta khang the twmei tei ni lwm e. Kumna after serving for such long years, organization khat na khou kumna zuzu talou the khatni particularly nang rui tat kanimei hu khou bamloumei ta ni tingkum gay hak nga sar ni kumna talou e. Kumna kha finally nang tuang voluntary retire swna officially nang tuang last day kummei ta nang rui ningtowmei tha tin kha kum sa khat la po kum si mu. Last day ni, khat. Farewell kummei. Farewell, clerk tau song kumna community pang ho mpeyna tam zo hang tam the. Tau hei thung alau nunc pang kaniw kummei kumna mother and child care pang tuang through khou ni, ICDS through khou ni taanv timei ho, mi pam hei ICDS workers pang kum tham meipui pang ni gay mi pam hei ni, kummei pang ni mpeyna, mei, kum sa ni so mixed feeling na sa ra khang mak sini na mei ninglouloumei tuang nai na man tam the. Kum sa tu kai guang dat puni mi tuang khou ni, kai luang guang a lung dat puni mi tuang excitement ni nai na ho, kumna hon tam tam the. Hei ganv khou ta problem na hak khou ram mak ge, mak khang taanv taanv, taanv ni, mi taanv taanv kani hei tuang tuang decision ta nai na sw pat ti mak ni, kumna mu ganv khou ta retirement khang ni program ni sak na ti mak mi tuang ta, khou tuang program bang ta kumna lou rap tuang, kumna pat rap. Hei di hak na tam khou, akhang feel sw hak ram tuang hei di ho hak mei. Kum sa community kanei tho, farewell gift tina tabui swna kanam nam rui na farewell sw khang guang o, guang o na sa na kumna sw ta bam ni ta tho mpeyna mei ning, ning nzianmei tuang, ning na makmei tuang mpeyna na na le. Farewell hei tingmik khat na rap mak the na ni. Gay nganv sw de, nam gay nganv sw de, khat na ka ta mpeyna swlou de. Mpeyna kha gay hak ge mi ta ni, nang rui na taanv chuy talou zaeng rui na deserving sw na the twmei ni lwm the. Kumna tau gay liangmei tuang perspective ni, aniu mansei khang nunc khang ni gayna talou tim ho, kandih tuang reward tei na rap makmei ni, taanv chuyna taloumei tuang kauh ta ni laa taw pung the twmei ta ni khang convincing swmei ni nai e. Kumna thangmei swna tau ho, hei tuang community tuang khou tei rui na, sir tuang pri kummei ta ho plan ho nai ram ge kummei ki kumna padatmei voluntary retire swna, kailuang padatmei kum ta ni kumna school khang ni kumna kazauhlou na bam e. Mi tuang education sector khou directly involve swna gu dat ni he twmei ta ho, katin kha kum kasa salou po. Ai hei, hei pu tuang plan khat simei khe alungning khatni na ram mak chang the. Khou kummei, ai hei educationist ni ram mak ge, kumna som kumna atuang education background hei serve sw mak ge. Hei kum lana hei kummei khou hei, CBSE tuang, hei kum kata senior secondary naimei tuang school, kum tuang institution khou leader sw nimei, administrator, kum ta principal sw nimei hei mpeyna ai ning kung hak de. Kumna sw ni na ni ning mak ge, sw ni, sw ni ni, kummei ganv khou ta, kamun khou ta ni, kumna sw ni mak ge, ai chakhwang ni sw ran hak de, kum cho ki, Ravguangc tuang plan bai na nai ta khang the. Pat rammei kum hei join sw ra khang hei, pressure khat guang rap ta ram ma, join sw mak nuh mak, kumna join sw rap ta tuang the. Kum cho tiki thu, ai rui na mei ganv khou hei ning kai dem khou hei, ai ta ngam mak sini, close sw mak kumna, ai mpeyna weak sw khang sini, aniu rui will nai the tha, aniu determination, kumna ta aniu rui struggle swna, commitment nai na ta ni ta ho. Aniu hei, ramh kaguay hei ta ngam de twmei hei, akhou rui ni lesson the. Kumna ai hei, social organization, community organization khou ho, ai hei specialist the tw mak sini, ai nuh the, social organization khou tho, social organizing khou tho, community organization ni khou tho ai ngam de, sw ngam de, kum cho tiki thu hei tuang education tuang sector, hei tuang field khou tho mpeyna ai ning kung sina guang re. Kum cho tiki thu, rey khou ning kai latna, Ravguangc tuang plan pang khang the, tau hei, hei kum khou leader swmei, school kaniw khou swmei hei, thukmei hei, mi tuang computer knowledge, hei kum kata hei tuang IT tuang, zo hei, mak khat si sw ngam khe na. Khou ai ning han kai dat ki Ravguangc tuang plan khou ngai swmei hei. Aniu khou Tamenglong khou computer guangmei hei DC office khou guang the twmei sw the. Hei tang thu ai atuang knowledge khou e lat bam nuh e ki. Tamenglong ADP khou computer guang e na. Mi tuang computer guangmei hei 1999, 2000 zaeng khou guang the. Mi khou, mi tuang computer guangmei hei, hei ta set khou the. Dot matrix tuang printer ta zaengmei khou. Hei khou ta 1.4 lakhs tin lou na, original ADP rui na liuloumei ta. Ma guangmei khou hei, ai rui sin rap tu tuang. Hei ganv khou ta computer ta ro ta kum sw e. Dust proof, moisture proof tuang room khat lung khou, khunggup laganna, computerist na khat, gu nin de pang, pang ma sai gu bam tuang bam ramei kum bam ta. Kummei pu ganv khou ta ai thay mak khwan sin tan the the. Computer ni hei ganv ta ai za de ki RAM kummei hei 32 kum 100 taw tuang kummei RAM GB si tak makmei computer de na. Thiam hakmei de na. Floppy rui swna sw e, floppy ta 1.4 MB kummei floppy. Vulnerable sw hakmei suai ni hakmei ni kummei tuang floppy rui na. Kumna piuna swmei pu tuang ganv khou ta meic khatna khou se thanlou nuh bammei na computer tuang hei. Ki wa kum struggle sw thau tuang. Atuang kumna thay makmei guay hei kumna upai mei sina karam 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 kumna hei daw tu rui na tingkum chui bu hei kumna computer rui se training hou khat si talou hei computer hei kum cho ki tu, ai rui tatmei tuang field guay khou tu, ai rui na tatmei tuang zau guay khou tu computer khang problem mei kena. Mi hei chance asa nganv mi hei nai de bam khwan e ta principal sw guangmei ganv khou ni. Kumna ta hei office rap de principal hei kum CBS, hei kummei bam khou swmei hei gaymei hei student swm pang ta thu zau lou de nang lou ro ro kang nai kum sw ki tu school khou thu VP kaniw mpeyna competent swmei azu pang gaymei mpeyna nai twna bam lei office kum ha ra de kumna. Mi khou ai ngam puni na gu twra mak ge kum sw tu ruang tuang plan khou hei. Kumna ai ni, tauna sw ngammei khat tu ai ni tan ni tan kamei tan, tan thay mak se, ai gu kamei tan khou commitment nana tan e, chana tan e kumna, mi ata ta sw chui ka suan sw si, suan twmei mi na khou na tu ai arana khou confident nai de. Kum sw tiki tu, serve sw ti makpui zaeng khou rui na, guang tang makmei achu nai bam de, kum sw tiki tu, mi tuang commitment le, mi tuang katrammei khou na tu rui na, tau hei pu tuang level khou na hei kumna sw bam tuang e. Mpeyna kha thunc ku e. Kumna, aniu quotation ni ni pa tau rammei ta ni, aniu tau thay mak bam sini, sir ni 20 years rui na hei tuang position khou na khang kage nai ram nimei nang na kasiam dauna bammei ta ni. Kummei tuang gaymei zun saloumei khang ta ni thunc ku the. Kumna, sir rui na principal sw rap twmei ganv khou ta nang tuang priority swna ho, any hei particular khou ho ai prioritize sw ni hei twmei kummei ni nai na twni twmei sa. Atuang priority twmei students hei latrik hei thay ni ne, latrik hei hei ni ne, chinui, quality education hei nai nimei twmei hei mi gaymei tuang e kum, ai rui na ka, ki thu ai rui na kahaw diakmei hei. Maansei hei piu nuhmei, lwm nuhmei, nzianmei, respectable swmei, honest swmei, lungning thanmei, maansei hei pa gay e tu tu. Mi hei society hei tii kalai ngam puni e twmei lwmmei e. Kumna mi hei lwm nuhmei nunc, hei kumna gay tu tha kaniw khou sakhwang swlou nuh, direct sw khou piulou nuhmei maansei kasiam patmei twmei hei mi hei thukmei e twmei mi lungning khat tapmei e kumna. Quality education ni nai ni de, mei lungning khou ngam khang karam ma, ngam pu ngam pu hei karam ni he twna sw karam ngam hei. Quality education, at least class 12 ki pass sw kani ta ho. Any eligible examination, competitive examination, 12 rui thau nuhmei guay khou tho mi gayna qualify sw khang, thau ngak thau diu khang. Pass 12 pass sw sini, ai thu NET thau ngam mak khe, ai thu JEE ta ngam mak khe, ai thu hei thu thau ngam, CUET khou rui na, kung the ram the twmei tuang hei mei khang, any examination hei kamei competent sw nuh khang tu, pat nuh ngai twmei mi hei mi lungning khou naimei the. Hei kumna, kummei tu tabui khou rui, chammei khou ni the, kum sw examination kaniw hei ni main khwan the, kum khou rui na kariang suina sw ni khang the twmei hei ni, mi lungning khou patmei the, kumna thukmei swmei thu, quality education lung khou hei. Maansei piu nuhmei moral naimei, discipline naimei, ravchap tatmei tu khou aniu rui tha gay khang ni. Piulou nuhmei maansei kasiam patmei twmei hei, thukliangmei e twmei hei, mi hei. Kumpu khou ram kabam rui na rap tuang ni, ma piu nuh ma rap khou educated sw si bammei na, qualify sw si bammei na, kumna kukmei tuang mpeyna na zang khou piu nuhmei maansei nunc kasiam patmei twmei mi tuang mi lungning khou thukmei tammei mi hei. Thuk ranvmei ta ni kumna salou kan the. Aniu tuang, chumei academic tuang gaymei ta na ram mei. Hei da ru khou, kummei tuang motive khou khatni kummei tuang mindset khou aniu ku gay ra ne the ni, educated unemployed youth ta ni kumna rau kai pung he twmei ta ni kumna lwm e. Kum bam sini taw hei aniu, taw ni alau bam sini alau ganv aniu tuang ganv kai de re tu the ni principle tu the rau ping hakmei khat nai nam chiu si la ran ngam makmei kamei nai na ni. Kummei ganv khou taw kaganv ni kalai guangmei theilayna, chai kaniw sin na nuh khe kummei tuang rules azuh hei ni pat da gay kan ni the, pat da gay kan the mi khou sa ruina discipline ta thu maintain sw tu tiki students pang tuang, ta ni aniu rui gian ta lou tuang ta kaniw khou feel swna ram ka the any guang tam makmei na sini kaniw ta aniu kinglou nuh de twmei kaniw ni approach sw ngam nuhmei tuang kummei khou tabui thi khou sa ruina sin bo. Mi hei ni kungsimei tuang tuan chang the. Parents sa sa Ravguangc hei, pai ra tiu, chu kai ra tiu tu the. Wan sa khat tu same treatment tiilou hei ki katetna ka, kazanc soft swmei allergy sw tatmei bam khou kahi khat lou khou ruina kazanc pat the. Ranv hangmei tuang ram se hei kuay ta hou peyna mind sw the, charge sw the, right ta peyna sw the. Ai ni child right, child protection hei tuang lam khou peyna sam ti ma, alam nam pan the kaniw tuang rights ta respect sw e. Child protection hei ti peyna protect sw e, aniu thay ni thay e. Na kaniw ni chakhwang ni sw de. Kum cho tiki thu taw hei sa bammei tuang khou hei disciplining khou hei guay punishment na ruina discipline sw ne twmei thu mi hei thun chum mak khe twmei the. Kaniw ta chakhwang swlou khang, kaniw ta relationship nai nan duang khang. Hei kum cho tiki kaniw ruina mi lat piu ni khang, mei ta ta tei respect swna chakhwang swna hei biang tu ping nuh khang twmei hei mi lungning khou naimei the. Kumna azu nunc kaguay khou ni the, students nunc guay khou ni the, akhou na ramh ma relationship hei gay ni de, team hei gay ni de twmei hei alat sa tan ta bammei the. Kumna taw ho azu nunc guay ni peyna aniu team gayna bam e, team spirit ni nai e. Kumna organization or any institution or any society, any community ramh kaguayna hei progress nai khou success swmei lou tow khou tu tu ho team mi hei gaymei tu tu kaniw hei team, aniu rui sa chwn chapmei ta ho ra ni da kum cho ki ho. Chwn chapmei na ramh gayna team spirit naimei hei. Kumna alau ni pa students nunc pang le twna family khat team tuang mi hei nai kan e tu tha. Chakhwang, chakhiu, chakhei hei thay kan e tu tha kaniw hei regard swmei hian pung e twmei. Meic rui wakhan swmei the, mi tapmei the. Guang tang ngam makmei tuang peyna na gay de kum cho tiki thu. Ma kaniw ta ki hu taw hu hei tuang violence tuang zorun ho treatment ho sw the. Parents pang ni nuh the, kumlouna child tuang rights ni violate sw the. Kan kum mak hei tuang hei ni aniu ni aware sw ti mak khe, hei ni sw ni mak khe, sw ni sw mak khe. Kum se tu disciplinary action deserving swmei ni sa ho nai ho. Twmei khou hei sw mak nuh mak khou hei aniu ruina school khou kaganv sa nang hei school khou suspension sw puni hei de, nang repeat sw ta hu school khou bam nuh kha de twmei zauc kum khou, hei tuang zauc kum khou kumna swlou the. Kumna decision loumei kaguay hei arou na lou mak ge, azu nunc kaniw na lou mak ge, along with the parents lou tat tan de. Puipu khou ai ruina ni so akhou samei bai, now ruina kapui kapu khou poumei bai twmei zaeng ruina problem issue kiu tabui cho taw hei anei mo aniu meic gayna bam khou share sw lou twna share sw khang ta kumna meic gay khou ni kumna king ra tuang the problem nai mak kha ne. Na settlement decision loumei ne along with the parents kumna lou kariu tuang than kumna lou tuang the. Mi hei team kazauh mak thu parents, students, teachers kaguay hei kazauh mak na sw mak ge tu the discipline hei ni sw ngam mak ge. Kung ni kung ha ge. Puiluang katu rui guay ra tiu khou rana thu trim tum tuang ho nai tuang ni ki pui pu tuang ta ni ta ho sw da bam nuh mak, ho sw ni sw nuh mak ge, mi tu rui ni gaeng hak ram mak ge twmei ni nai zaeng khou rana pu tuang thiak khou gayna relationship hei gay lana team spirit nai lana hei tuang biak khou rana khat khat tan zianmei chakhwang swmei khou rui nai lana mi tu respect nai lana mi lat kiu gay khang mi tuang theory hei mi mua khan khou nai the. Mpeyna kha thun ku e kumna kung ni kung chang bam kan e different families, different backgrounds, khatni students ching nai bammei kaguayna ti hei, niw kumna handle swna bammei ni sir ni kani pressure ni gay hak bam kan e twmei ta ni kumna thaylou the. Ma, khat school lam khou thaylou na nimei na taw hei kaganv rui ni khatni sir tu, Trinity Public School khou hei ni mpeyna activities azuh khatni any day observe chuina sw bammei ni, ramh ge tu tha, district level, state level khou kumna represent sw tana kum bammei achievements azuh hei ni laatowna bam e. Mi khou ni besides academics khou, academic na ramh makmei kaguayna khou ni kumna oja nunc guay ruina ni mo sw chuina swlou bam ne twmei tei ni kumna neihlamei tei ni kumna khatni congratulate ni kumna swlou ni the. Almost news pa bam tim khou kumna how ni how katup si ni kumna howlou e ni mi khang ta ni thun ku lan ni e. Kumna sini hei tuang activities guay tei ni aniu students tu katuang katuang talent, katuang potential area baihmei zaeng rui hei tiiloumei ta ni ganv sa khang opportunities kahakmei e. Kumna sini hei khou tei focus sw lan ta kan ni academic excellence khou ni aniu compromise sw nuhmei nai twmei zaeng rui mi nai kakhou bithi khou balance sw bam tu twmei ni tin kha sa khat. Mi hei ntaw swna thu NEP guang datmei tang hei activity tuang through khou ruina alau nunc pang hei nsam khang, kaniw hei hands on tuang training zau pang hei, activity zau pang hei gayna khou ruina nsam khang twmei mi hei ni encourage mei mei the. Tau NEP khou hei ni khat the. Hei khou hei tau hei nguay activity ni gay the, literary activity ni gay the. Kumna mei ru khou hei sw mak nuh makmei CBSE national level khou tau tuang government hei activity gay diang the. Mi hei CBSE hei ni government ruina pu sw swm khou thu kumna mei tuang drum hiu bam khou ta kumna kapin mei de hina kai the khou ruina aniu tuang district level tuang ZEO tuang level hei guang ta state tuang hei guang ta the tuang khou activity ni mpeyna de hei ni gay ni gay chang the. Kumna ni sw the kum cho tiki thu tau hei mi tuang mei hei na gayna swmei hei activity sw bammei hei part of learning the, mi hei education the twna nangniw sam o, mi hei not just mei kumna sw ni so celebration the, hei kumna gay tu tha, kumna sw ni so performance the twna nangniw lou nuh kha de. Kumna assembly pum hei assembly tuang calendar aniu khou siamlou de, sai hei tuang tingmei the, sai hei harmony day the, manthuan hei chemistry tuang importance lam khou sw dat puni hei kumna kaguayna louna kumna takai mi hei ni kaniw guay ni day day hei na kaniw importance day hei ni GK knowledge hei ni bu ku kha mei na subject hei ni assembly khou rui ni kumna sw khang assembly khou ni kumna activity hei nai tan tana kumna sw mei the. Sw khou activity hei nai khou hei NEP tuang through khou rui na sw guang ki tau hei lab pang hei ni increase sw mak nuh nga. Aniu guangmei tang rui nang guay kapumou rui na kahow di the kum sw ki Atal Tinkering Lab twna, ATL nang hei ta ni kumna luan palou the, kumna kadaw sona, samian saikum hei rui na computer lab, 30 computers ni hei ni ta lab ni luan the, smart room ni luan pat the, mi tuang mi khou involve swna mi ki hei ti utilize piu lana mi tuang activity kum learning kum kumna students nunc le tau tuang new policy khou tuang khou hei pu khou hei aniu rui na mei guay mpeyna guang tang khang nai di kum sw tiki pu tuang policy khou kaina tang sw tin the. Thaymei thu thay mui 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 bam de guay nang ta samei kumna heimei nunc thu activity khou ni pana performance khat pana sw rap science exhibition, science exhibition khou ni Trinity rui first lou e. Dalou nung ta ni debate khou ni louna kai ta re kanei state level khang tap ni. Kumna hei niw pang hei ne bai kumna kum khou sw suimei pang hei kaniw tuang education kini sw suimei ku bam tu. Kumna aniu rui distract sw puni na ning guang tang lam mei pang hei rap guayna kini guang tang lam mei na pang kumna sw, kumna sw mei the. Activity ni tabui ni sw pam khou hei katina commitment naina, samei ta kumna thauna naina, eagerness ni hei zeal naina swmei pang hei rap guayna feel khou kumna improvement nai tu. Kumna aniu rui na tau swmei ke thu class nursery foundation stage tu di the, nursery khou rui na kahowmei di the, activity sai lunch day the, sai family day the, mi tuang activity through rui na learn swmei policy theilayna ni, mi hei aniu pu tuang pace theilayna ni ta ta bam tuang the. Kum sw tiki thu aram khou tuang thiak swna thu khup ram enjoyment zo ram ho na zauh mei ram zo ram bam pi ho ho activity hei na mi education part hei na sw kai tu tu kana khat impact ta bam mak na ni pa pa bam khou ni nuh e. Kum sw tiki thu kum akhang ta ni aniu karam mak ho sw sw bam tuang the. Gang guang distract sw nuh bam ni gang guang da dan ho sw sw bam tuang. Mpeyna kha ka ha ge kummei tuang, meic guayna khou ni ning tau sa kam tei kumna thay tang lang makmei ganv khou ni ning suaimei ni kumna ni nai bam nuh e. Kumlana chumna de pang ta aniu GK khou ni tuang lairik khou history khou pa bammei sung khou observe lou e tu tha ni, any event khou aniu tina si howloumei khou ta rui ni kumna remember ni swgay lan pung e twmei ni lwm e. Kummei ni share lam ta thun ku the kumna school tuang lam azuh ni khatni previous experiences azuh guay ni kumna salou khang khou na gayna bam khang hei mit ki kaganv rui tat bammei theilayna sir khou khat thaylou da nimei rui na nang tuang hei guayna tuang experiences bai baina naimei khou rui na nang khang swna ho, bi ta achievement dai liangmei bo personally ni professional khou swna ho kumna count sw khang na kai hei mit ki personally swna ho bi ta. Ai akhang achievement dai liang ho, I'm nothing. Aram kha si rammei na. Kum sw ki I can do anything. Hei akhang ho achievement dai liangmei ho, ai community development activity khou ni ai ram swanmei de, swanmei de twna kumna samei ho kumna sw ni cho. Guang ni serve swmei rammei na. Kum sw tiki ho close khoumei tuang commitment khou na tu rui na, mi tuang zeal khou na tu rui na, katrammei khou na tu rui kumna sw mei tau hei. Hei ni sa ta personal achievement dai liangmei swmei principal tuang chair kummei hei ta. Kung hak de ne, kum sw tiki ho, ai tang phak manage sw ngam sw na, ai sw ngam bam nuhmei tuang ningting ku level ta khou mei kana kum sw tiki ai ngam de na. Dui ku Still, tuan khang peyna nai di, improvement khang peyna nai ngam di, kum cho tiki hei atuang level best khou na ho, ai manage mak khang tu achievement da liang de na kum. Kumna lou bam de. Guay babaihmei kani nai, zauc nunc pang le twm khou, aniu kalou samei kumna team build sw kanmei, kumna tha khat le khat tuang rui zauc thaymei mbu kanmei, parents le twna, peyna mbu kummei allow na khat na sini, mak sini, lungcsi sini, aniu personal counselling ni, aniu tuang counsellor ni nai si, aniu ni allow khat khat na ta ni ariumei ganv, deal swmei ganv na gayna. Mi tuang lat khou rui, mi tuang life story khou rui na. Thow kummei ni, katina se inspire sw khou ni ta ho, ta atuang achievement hei twna akhang, kumna dana loumei ta kumna lana gaysimei kumna counselling ni swlou de, kumna thiam ma ni sw the, cham ni chamlou the, ryanramei tuang tabui tuang nai sini, nang tuang kum nuh mak ge tuang tuang, down sw ha hangmei lau pang ni, kumna broken families pang pu ni, kumna pang kani, kumna drug kariulouna. Hei kumna tuang asaekc na sini, parents asaekc khou, hei kumna ga ta students asaekc khou na sini. Influence sw e tw tha inspire swloumei nai kan ni ta, nai kan de twna ai lwm tuang ni. Kumna kani atuang achievement daihmei e, kumlouna tau hei. Hei tuang lang na sini na sw bammei akhang ta achievement daihmei the twmei. Peyna kha thuanc ku the kumna sir na, true servant of God twna khang hei chumna church khou preach swmei na ra mei ni. Kum timei zaeng rui na hei tuang, kumna sector baihmei mei khou bung khwan si pat da ra khou principal tuang chair tiiloumei ni nang tuang potential how twna hei tuang e kumna sini nang rui na. Hei di kauh nganvmei khou kulouna khatni hei di dai kanmei tuang responsibility khou bam sini kumna humble swlouna bammei hei ni meic kaguayna rui na ni kumna, laalou nuhmei, lailuailou nuhmei pung the twmei lwm the kumna nang tuang humble sw hakmei nang tuang personal achievements ni kumna share loumei ta ni ni peyna kha, thuanc ku the. Kumna tau thu nai tuang luai kaimei swna aniu tuang, hei na interaction na Voices Unveiled bang khou kumna interact swna bam tuang e. Mi khou aniu tuang channel ta zauclouna bam gaymei guay khatni last message na kumna sir na salou po. Ai, sai last khou khap khou thuanc ku ni the, hei tuang, nang tuang, hei kum tuang platform khou ata tini ningtowlouna invite swlouna peyna thuanc ku e. Share sw khang azuh nai kan e, inspire swmei lat ni, share sw na swam nim khang kamei kadau cho hangmei ding e, kum cho tiki aniu peyna aniu tuang level rui the, aniu rui na, aniu tuang, guang tak makmei tuang limited swmei tuang lungning khou rui na gayna swlou mak khe, kum khwan sina thu sai hei katina swlou nimei thu. Aniu hei ai rui na alau nunc pang khang ni the, tu lungthai ni alau nunc pang khang ni the, swlou nimei thu, thukmei thu, aniu khou tau khang rui ning nuh mak ge, tau mak bam nuh e, tau rap kha siu upai mak bam nuh e, kum cho tiki aniu tuang will, aniu tuang determination, perseverance mi hei naina sui ta thu, chang khat si, ram khat si, khat thu Ravguangc rui na purpose naina aniu ti damclou the. Hei kumna aniu hei tabui bui bam khwan sini, lwm nuhmei, nzianmei, chakhwang swlou nuhmei pum akhat khat ta sw ni ne, hei kum pui ta thu, tabui bam khwan si tabui bam khou nang khang kabam nai the, nang khang nang Ravguangc rui na talou nimei, piulou nimei bam chap chana nai the twmei hei salou ni tuang the. Aniu khou lwm nuhmei, khatni chakhwang swlou nuhmei, khatni nzianmei hei naimei maansei hei rau twmei zaeng khou rui na, government khou ni bam kan diu, NGO tuang sectors pang khou ni bam kan diu, maansei hei phut tow lana bammei mpeyna nai tuang de. Kum zaeng khou mi hei nai khang education khou kini sharp sw hak, brilliant sw hak mak bam nuh de, excellent sw hakmei alau pang ram bam nuh de, kum cho tiki thu nang khang ne hei kummei nunc na tu success sw tarapmei, nang khang ne ram bam khou nang khang, nang tuang talent khat nai puni de, nang tuang sw ngammei pumtan naimei nang khang Ravguangc rui tiiloumei nai puni, nang khang tiiloumei bam ta ta nuh khang, lwm nuhmei kum cho tiki kamun khou sw thu fundamental basic thuk liangmei kabang bi ki thu lwm nuhmei, nzianmei khatni chakhwang swlou nuhmei hei maansei mi tuang quality hei nai ni ne, mi hei nai kan e tu the, lung gay de ri tho, nang tuang future lou lung gay de tho, nang khang Ravguangc rui na tan gaymei nai the twmei lat na hei salou, nang khou rui lui ni the, mei gay de thuanc ku hei. Mpeyna kha thuanc ku the sir na ni kumna closing remark ni sachuina khatni powerful sw hakmei message mei kaguayna ta ni tina, encourage loumei khang ta nganv mak nga thuanc ku e. Khatni personal sw hakmei tuang azu career khou rui, professional khou rui kaguayna sir na ni kumna thanloumei lungc khou daw chuina dawlou khang ni thuanc ku e. Nai tuang interaction ni kingloumei khou sir tuang sa kanmei tei kumna ganv khat rap nga ganv khat khang thu gaymei ni laa taw pung the twmei ta ni lwm gay daihmei tei nai the. Kumna, mi khou rui na asai khang thu kumna nganvlou the twna ni kumna salou ni the. Khatni kinglouna bam gaymei kaguayna ta ni kanganv mak nga thuanc ku e. Asai tuang thu mi khou rui luailou the, kumna guang dammei ganv khou rui mei guayna king nsam dalou khou thuanc ku the. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.